do akluno zegla fifo la jo ma usi bedo nindigbe wugan debude yan kwale le dowe ro Jesus sin come wonwe ma u dogbe ya debude jawo yan bina dote ro bazan tuome kwa do akluno zegla fifo si le ho bonu de ba na khode ba ma fa de daji ko do ko ena segbe tuwe mina hanuno Somme 104 verset 7 Ey mi mulando akawa dando sikpo won eno hon jitwe dogbe lepo won si ono bo wezuido ami ana o akluno de gbechere fonu akwa kwa obobo togun ton po de Jesus Christ sin come wonu adogbe lepo won akluno debudo yi o to kentaton de lo khikho do bazantemeo ni dote do Jesus sin come ami akluno degbe do debude njago yan do bazantemeo lui ni dote besin di kaka soyi do Jesus sin come ye segbe tu ohun ye ni banu do ye me debude nu hun do gbe tu wa ye ni banu do Jesus Christ sin come ami wonwe kavesona kaunlea debude plekleme Kentaton plekleme beta di dalaton le bana pele de bazanto le bana de ay ganya de bazanto dia ni baedo de Jesus Christ sin come ami ana kuno jitwa ni kaun le ba kentasi tito me debude ble de bazanto dia ni honda nu ye de Jesus Christ sin come ni fliye zida de Jesus sin come ana debude kenta debude beta di da debude ziflu le bon ba nous kon y mi ton le bon besoin mi ton me kami le do mi ton me le Jesus sin comme kave sonne kaun le bon vivaye le bon zieda le Jesus sin comme ala tate mauti ena tianwe ba jarundo comme vanola sitama ena tianwe on a le commentaire le tonnerre de Dieu nous abado deboule kenta tuela plekleme bata yan la ton ma unik baedo si bazan to me on a do commentaire le tonnerre de Dieu bo abonne bo nous siam elo na pour nous agra fifo metebe anamo dai rolen coton Dieu sin comme partager à nos autres amis.